Ҳа ҳнықалақь амшын аԥшаҳәа уанықәсуа, улаԥш иҵамшәарц залшом аӷба хаҿра змоу зыргылара хыркәшам амшын баӷәаза. Ари аӷбақәа рааҭгыларҭа аҭыԥ аргылара иалагеит 1978 шықәса рзы. Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалагаанӡа амшын баӷәаза хада иаднакылон аидара мҩанызгоз аӷбақәа реиԥш атуристтә лаинерқәагьы. Аха аамҭа наскьацыԥхьаӡа абаӷәаза ҿыц аиҭашьақәыргылара азҵаара цәырҵуа иалагеит. Ажәакала, 48 шықәса зхыҵуа ари ахыбра аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы аекспертиза иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥган. Ахыбра ашьаҭа ӷәӷәоуп ҳәа азгәаҭан. Убас ааигәа ари ахыбра аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа реиҭашьақәыргыларазы аконцепциа аԥҵара иалагеит. Аҟәа ақалақь архитектор хада иажәақәа рыла, уи азы аҭыԥантәи архитекторцәа адыргалеит, уажәы аусурақәагьы ахыркәшарахь инеиуеит. Аԥсны амшын баӷәаза рныҟәара акоммерциатә ус азы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адамыр Габуниа иҳәоит ари азҵаара мышкала ишузымыӡбо, араҟа иазгәаҭоу рацәоуп. Аӷбақәа зегьы рыдкыларҭа, урҭ ргәаҭаратә ҭыԥқәа. Раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, ари даара зымҽхак ҭбаау усуроуп. Насгьы иҟазароуп аилкаара, ари мышкы, ҩымш рыла ус иуҳәаргьы ҟалоит, иаразнакала ишаҳҭахуҵәҟьа аиҭашьақәыргылара даара ицәгьоуп. Иахьазы ҳархитекторцәа ргәыԥ иаҿуп, излаҳдыруа ала зегьы аконцепциа аус адура. Ҳаргьы ари агәыԥ ҳалахәуп. Раԥхьа иргыланы ҳазлацәажәоз иара атехникатә усқәа ҳрылацәажәон, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ааигәа имҩаԥаҳгеит азҵаара иахәҭаз, ари аихагылақәа зегьы еиҭашьақәыргылартә алшара амоуп, иагьа ишахәҭоугьы, ауаҩы дацәымшәартә еиԥш, аус адуулар ҟалоит. Уи ашьҭахь раԥхьа иргыланы актәи аихагылаҿы еиуеиԥшым амаҵзурақәа ҷыдақәа, ари ҳара ишаҳдыруа еиԥш, Урыстәылантәи аӷбақәа аауеит, уи азыҳәан ари аҭыԥ аҿы раԥхьа иргыланы иахәҭоуп, иақәнагоуп ҳазалхратә, ашәарҭадаратә маҵура, аҳәаахьчаратә маҵурақәа рус, нас русҭыԥқәа, иааиуа пассажирцәа зегьы иманшәаланы иахысуа, дара иахьтәоу, иахьгылоу, ма крыфарҭоума, убарҭ еиуеиԥшым. Насгьы ашәарҭадаратә маҵурақәа, аҩныҵҟатәи аусқәа ртә маҵурақәа рзынгьы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа ԥҵатәуп. Ахыбра аҩбатәи ахԥатәи аихагылақәа рҿы акәзар, архитекторцәа аус адулара иаҿуп. Араҟа иҟалар алшоит еиуеиԥшым ақалақь ауааԥсыра раамҭа ахьырхыргаша акымкәа аҭыԥқәа. Архитекторцәа ргәыԥ ҳанрацәажәоз, еиуеиԥшым аидеиақәа рымоуп. Ари абиблиотека ҟалар ҟалоит, амузеины, иаҳҳәап, амшын иадҳәалоу амузеигьы ҟалар ҟалоит. Еиуеиԥшым егьырҭ аҭыԥқәа, ахәыҷқәа рзыҳәан ҭыԥк ҟалар ҟалоит, иахьнеиуа даргьы иргәаԥхо, ргәы иаахәо, ауаажәлар зегьы рзыҳәан иаҳа абри аҭыԥ аҿы ианаалоит ҳәа ргәы иаанаго, убри зегьы излауала аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи иаҿуп, убри аус ианалгалак ашьҭахь зегьы, ну, ауаажәларгьы идырбахозар ҟалап, ҳалацәажәап, иҟалап акы ҳгәамԥхаргьы, иҟалап акы ацаҳҵаргьы, акы агхаргьы, аха уи аусура мҩаԥысуеит. Адәахьтәи ахаҿра акәзар, ишыҟоу иаанхоит, иҳәоит Аҟәа ақалақь архитектор хада Беслан Багаҭелиа. Иара иазгәеиҭеит аҭыԥантәи архитекторцәеи дареи аус шеицыруа, аконцепциа ахыркәшарахь инеиуеит. Уи аамышьҭахь апроект аус адулара иалагоит. Ҳара ҳхықәкы ари ахыбраҿы аус зуло аҭыԥқәа ралкаара, алзыршо аконцепциа аҟаҵара ауп, анаҩс атәыла ахадеи ауаажәлари уи ахәаԥшразы ирыдгалахоит ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь архитектор хада. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аманда Пакелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.